Pesta gender reveal yang berujung mengerikan. Gender reveal merupakan pesta untuk mengumumkan jenis kelamin dari bayi yang baru lahir nih teman-teman. Kejadian ini terjadi di Meksiko. Saat pesta tersebut sedang berlangsung, pesawat yang jadi bagian dari acara tersebut jatuh sesaat setelah mengumumkan jenis kelamin bayi yang baru lahir tersebut, teman-teman. Jatuhnya pesawat tersebut akibat lepasnya sayap pada bagian kiri pesawat dan membuat pesawat hilang kendali sampai berputar di atas langit sebelum akhirnya terjun ke tanah, teman-teman. Sang pilot ditemukan tergeletak di atas pesawat yang sudah hancur tersebut nih. Jadi saat pertama kali ditemukan dia itu masih hidup, teman-teman. Dan naasnya dia tewas di rumah sakit. Jadi gimana pendapat kalian tentang kejadian ini? Tulis pendapat kalian di kolom komentar.